Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwi pyaw ai hte chyeju akyu ara mungga hkam la nga ai ni yawng hkra hte a ntsa hta tutnawng e hpring tsup nga u ga. Ga baw hku na gaw makam hta gaw de na ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Mahte laika daw kaba 16, kaji 18 hpe hti mayu ai. Bai nang hpe ngai tsun de ga, nang gaw Petru rai nga ndai hte, ndai lunghkrung ntsa e nye a hpung hpe ngai de da na we ai, rai nna, katsan ga na chyinghka ni dai hpe dang kau lu na n rai. Dai gaw, ndai gaw anhte sharin la lu na matu, ndai gaw Yesu tsun ai, nang Petru rai ndai, ndai lunghkrung ntsa e nye a hpung hpe ngai de na we ai, rai nna, nga na Yesu gaw Petru hpe tsun ai. Ndai ga gaw, Petru ngu ai na ntsa gaw nawku hpung hpe gaw de na ngu ai n re. Ndai aten hta Petru a makam hpe tsun ai re. Dai gaw, lahta hta anhte hkam la sai mungga hte maren, Petru ngu ai gaw, gaja wa Karai Kasang hpe, Madu Yesu Hkristu hpe garai majing hku na mu chye ai wa re, hkam la kam, hkap la, hkap la kamsham ai wa re. Dai majaw, ndai lunghkrung ntsa e nye a hpung hpe ngai de na ngu ai Yesu tsun ai ga gaw, makam hpe tsun ai re ai, makam hpe. Dai gaw, Petru Yesu hpe kam ai makam, ndai makam masham a ntsa gaw, Karai Kasang gaw bungli galaw na ngu hpe tsun ai re. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni anhte langai hpe mung, Petru kaw rawng ai makam, dai ni anhte kaw mung nga ra ai. Dai, ndai makam masham hta she Karai Kasang gaw bungli galaw ai re. Ndai makam masham a ntsa kaw she Karai Kasang bungli galaw. Nang gade ram mi kaning ma rai yang rai taw u ga, makam masham n nga yang, Karai Kasang bungli gara hku n galaw ai. Dai ni anhte chyum jawng gade lung yang lung, chyum laika gade mi hti da yang hti da u ga, dai ni Karai Kasang hpe gaja wa kamsham ai lam n nga yang, Karai Kasang gaja wa bungli galaw na matu n mai byin ai. Dai majaw ndai gaw, Petru na ntsa gaw nawku hpung hpe gaw na n re ai, Petru kam ai makam hpe tsun ai re. Dai majaw ndai makam gaw, Karai Kasang gaw Yesu gaw bungli galaw ai re. Yang dai ni anhte chye na lam gaw, Petru ngu ai hta anhte gaw nawku hpung hpe gaw gap na, nawku hpung a ningbaw gaw Petru re dai hku anhte chye na wa, dai hku n re ai. Madu Yesu Hkristu tsun mayu ai lam gaw hpa ta ngu shaloi, Petru kaw rawng ai makam hpe Yesu mu ai, ndai makam a ntsa gaw Yesu Hkristu gaw nawku hpung hpe gaw de na ngu shaloi, bungli galaw na hpe tsun ai. Nawku hpung gaw hpa baw ta ngu shaloi, Karai Kasang a bungli galaw na shara re. Dai nawku hpung gaw na a myit masin kraw lawang hta re, na a makam re. Nang Madu Yesu Hkristu hpe gaja wa kamsham let, na a kraw lawang hta shara jaw ai rai, ndai nawku hpung rai sai. Nawku hpung hpe gaw de na ngu shaloi, ndai makam nli dai hpe e matut matut na anhte gaw de mat na matu re. Na a makam masham dai hpe e matut matut na masha law law hpe shalen ya na matu, masha law law hpe dai makam hpe gaw gap ya na matu re. Ndai hpe nawku hpung gaw gap ai ngu na tsun ai re. Dai ni anhte mu lu ai hpe madung da ai, ndai n mu lu ai wenyi lam hpe madung da ai. Dai majaw Petru ngu ai lunghkrung ntsa gaw nawku hpung hpe gaw de na ngu shaloi gaw, dai Petru kam ai makam hpe tsun ai. Petru gaw gara hku kam ai? Yesu hpe nang gaw Hkristu ngu ai ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha re ai ngu ai makam ndai hta e, Yesu Hkristu gaw nawku hpung hpe gaw de na ngu ai shaloi, Yesu bungli galaw hpe tsun ai. Dai tsawra ai nu wa hpunau ni, nang na asak hkrun lam, ngai na asak hkrun lam hta, na dinghku, nye a dinghku, na nawku hpung, nye nawku hpung hta, Karai Kasang gaw bungli galaw mayu ai, nawku hpung hpe de mayu ai, dai gaw hpa ta ngu shaloi makam re. Dai makam hta Karai Kasang gaw matut na bungli galaw mayu re. Dai gaw nang gade ram mi hpring tsup taw ai rai timung, nang gade ram mi rai sai ngu timung, nang hta makam masham n nga yang, Madu Yesu Hkristu bungli n mai galaw ai, bungli n lu galaw ai. Dai majaw, dai ni anhte na makam masham grai ahkyak ai. Nang gara hku kam ai, nang hpa hpe kam ai, dai na a makam masham ntsa hta Karai Kasang gaw bungli galaw na re. Petru gaw gara hku kam ai, shi a makam masham, dai makam ntsa hta Karai Kasang bungli galaw ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, gaja wa Karai Kasang hpe nang gara hku kam ai? Madu Yesu Hkristu hpe nang gara hku kam ai? Dai Madu Yesu Hkristu hpe nang kaja wa hkap la kamsham ai dai makam hta Karai Kasang bungli galaw na re. Dai makam hta nawku hpung hpe gaw de na re. Nawku hpung hpe gaw de na ngu shaloi sasana re ai. Dai makam hpe nang matut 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 na ginlen na matu re. Makam dai gaw masha law law gaw, masha yawng gaw chyam bra wa na matu re. Dai majaw, dai hpawt n-gun jaw mayu gaw, Madu Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu gaw, na a makam masham hta she nang hpe bungli galaw na ra ai. Nang gara hku kam ai, dai nang kam ai makam hta bungli galaw ai. Petru gaw Yesu hpe shi gara hku kam ai. Dai shi a makam a majaw, ndai gaw Yesu bungli galaw na lam hpe tsun da nga ai. Dai majaw nang kaw tsun ai, bai nang hpe ngai tsun de ga, nang Petru rai nga ndai, ndai lunghkrung ntsa e nye hpung hpe ngai de na we ai, rai nna, katsan ga na chyinghka ni dai hpe dang kau lu na n rai. Katsan ga na chyinghka ni dai hpe dang kau lu na n rai. Dai makam hta nang asak hkrung ai rai yang, dai makam hta ngang ai rai yang, dai ni katsan ga na chyinghka ni ngu ai, Satan a agung alau, adawt ai lam, mungkan a laru, mungkan a maru, anhte na asak hkrun lam hpe gang jahkrat kau shangun ai lam ni law law nga ai rai timung, ndai ni gaw anhte hpe dang lu na n re ai. Anhte na asak hkrun lam hta dai makam gaw madung re, dai makam hpe anhte shangang ga, Petru gaw gara hku kam ai, dai Petru kam ai makam ntsa gaw Karai Kasang bungli galaw ai re. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung nang gara hku kam ai, na makam masham ntsa gaw Karai Kasang bungli galaw na ra ai. Nang gaw Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu nna hkap la kamsham let, dai makam hta nang ngang ngang tsap ai rai yang, Karai Kasang mung dai makam hta bungli bai galaw na ra ai. Dai majaw dai ni anhte langai hprai gaw, kaja wa Madu Yesu Hkristu tsun da ai, Karai Kasang sharawng awng ai, dai makam lam hta anhte asak hkrung na, Petru zawn masha law law hpe e makam bai ginlen ya lu ni anhte rai ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Petru ngu ai shaloi, dai ni anhte hpa hpe dum na ta? Makam hpe dum ga. Nye a makam gara hku ta? Petru a kam ai makam, dai ni anhte kasi la mai, anhte sharin la na matu re. Dai ni ndai makam a ntsa hta Madu Yesu Hkristu gara hku bungli galaw ai. Dai zawn ja dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta mung, na a makam ntsa hta Karai Kasang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw bungli galaw na ra ai. Dai Karai Kasang galaw ai bungli gaw, masha law law a matu, kaba dik ai amu rai nga ai ngu hpe anhte galoi mung malap ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai. Hkam la sa ni yawng hkra hte asak hkrun lam hta dai Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw matut nna, dan mada ai hku na chye na shangun u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.